Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar yián to zolodde furedde nizor nati aindilla, nizor dada dadittú. Ar nizor dada dadi aindilla zolodde nizor nati aindittu. Héçe bútore formaic óiye de hás gorí ónor zonno Rofik bái asé, Rofik báiyor torfóttun. Aró Rofik óiye de bútore zonno añáre kuwa asé, añáre kuwa. Aró óiye de Camp 20, M39 or mazé. Aró Rofikor bafor nam óiye de Dil Muhammod. Te adoror nati ain keéngorí hañdedde, keéngorí ene ocánti goredde hénnan. E nizor dada Arkanor zobinor mazé, dadi óiye de Bangladecor zobinot. Tar uggwá natir nam óiye de Muhammod Riyaz. Ar uggwá natir nam óiye de Muhammod Sifat. Ar uggwá natir nam óiye de Yasmin Fatema. Ar uggwá natir nam óiye de Muhammod Shakil Riya. E Muhammod Shakil, Yasmin Fatema, Muhammod Sifat, Muhammod Riyaz. Itará keén keén gorí ene ocánti goredde. Nana nani duniyai no fúrai giyé goi duniyaittú. Aijja dada dadilla buli ene hoilla zolodde, dada dadittú hoilla zolodde na fura duniyai fúnok buli hoiyóre. E nati ainde guzori guzori hañdi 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 hoódde. Oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. En zolibo age zaintam tuáñre, añára felai nuaitam. Hono nati ainde hoódde. Arkanor zobinor mazé lagi 2017 mazé. En zolibo adoror nati age zaintam felai nuaitam. En zolibo tuáñr lagi añára zaintam felai nuaitam. Mamori es hande raja, adoja dadar cuk tuli. Mamo Sifat hande raja, adoja dadar cuk tuli. Tuáñr monot tuille añárar zargói dui subor faní re. Tuáñrar monot tuille zargói añárar dui subor faní re. En zolibo adoror dada zaintam tuáñre felai nuaitam. Arkanor zobinottún tuáñre añára hañdot loi aitam. Yasmin Fatema hañdedde, adoja dadar cuk tuli. Mamo Shakil bái hañder, adoja dadar cuk tuli. Tuáñr monot, tuáñr monot tuille nati ainun hañder ó guzori. Adoja nati ain hañder, adoja dada tuáñr lagi. Adoja nati ain hañder, adoja dada tuáñr lagi. Nati ainun hañder raja, adoja dadar cuk tuli. Ó dada. Adoja nati ain hañder, adoror dadar cuk tuli. Hoçgile adoror dada faiyum tuáñre añára no zani. En zolibo zaintam dada tuáñre Arkanottún aintam. En zolibo adoror dada tuáñre Arkan felai nuaitam. Adoror dada sára, añárar monnanot cánti nái. Adoror dada sára, añárar monot honó cánti nái. Dadi wa hañsé no táito añárar óito honó fai. Dadi wa hañsé no táito añárar óito de honó fai. Nati ainun hañti hañti dadar lagi monot cánti nái. Nati ainnún háinti háinti dadar lagi monot cánti nái. Ó bá. Hone kissú hái no farir, uçí dada tuáñr monot. Hone kissú hái no farir, uçí dada tuáñr monot. Dusu kaçi gumot foillí tuáñre dekóm sóponolle. Tuáñr monot tuillí ador jannati en hándir guzori. Adoror dada tuáñre sára añára táikkúm de keéngorí. Tuáñr monot tuillí adoror nati ainnún hándir guzori. Ador ja dada tuáñre sára añára táikkúm keéngorí. Hoi no fari en zolibo nati ainnún age no zani. Zaintam bóli Arkanot tún hándot gorí aitam de soli.